The purpose of this film series is to spotlight the positive aspects of the Jamaica we love so much. In most cases, we hear negative stories coming out of Jamaica, which has a direct impact on returning residents. This film series seeks to explore the natural ways people care and share on this beautiful island we call home. Thank you for watching and hope to see you in all the future episodes. Share with your friends, and when you do subscribe, hit the bell on YouTube so that you'll be notified for future episodes. Take care. Rondy Pottinger. No, mi nuh seh fat, mi seh big. A woman fat. A woman fat. A woman fat. Man big, a man thick. Yuh see how mi big? Yuh see mi? Mi clothes haffi chop off a yuh, yuh know. Go plant. Mi did waan put this star apple up deh. No star apple up deh. Mi have star apple. Hey, can you please take one of mi, you know what this, right? Passion fruit. Passion fruit easy fi catch anyway, man. So yuh nuh can take this? Come put that in there, 'cause mi nah go potting right there. No, no, but mi plant dem around, so. So yuh come like I seh yuh move come a Jamaica, man. If yuh buy yuh milk, go plant. Weh yuh get that blown out jackfruit deh long so? That a from Roy. Which Roy? Eh? So wah yuh seh, mi cyaan plant yam? Wah yuh mean? Go dig it and plant it. So yuh go deh one whole time. A nuh just that, mi want it fi start multiply. A nuh really fi eat, a when mi deh yah, or mommy. Instead a trouble nobody, we have a one thing. Yuh see wah mi a seh? And mi give her the yam. And we get some Gros Michel and some different one. Momsy! No, no, Rona especially. Up yah so a Norway. Kind people. Kind people deh, but everybody a be kind people. Do things. So when the tourists Sparrow dem same way. Kind people dem. Philip down deh so. Kind people dem. When the tourists dem come soon, no? Yeah, man. Kind people, man. Be a kind people, dem look out fi dem one another and look out fi the younger generation. Yuh haffi look out fi younger set a youth dem. Call mi and give one. Yuh get mi a seh? Yeah. Look at one. I saw yuh a roll on yah. I saw yuh a roll on yah so now. Me? Yuh gone left, right, and sideways. A mi friend. Mi see. But mi lick tongue through him see mi. Yuh know, mi feel seh if mi nuh friendly by that, 'cause mi woulda feel offended by it. Eh? Yeah, but, yeah, man. Chris, Chris, yuh don't know people. Mi, I tell yuh. Pops, yuh a big man fi mi. Yuh go a Philip yard and yuh nyam food. Nuff man Philip usually. A people yard we growing up, man. Nuff man Philip usually. Yuh go seh yuh seh that. No. Stop going at the show. Yuh see the show a go on. Yo, no man, enough people Philip help, man. No matter what, dem man dem build sound and give youth opportunity. Worse because see, like how yuh seh, a people mind. And mi tell yuh seh mi straightforward, yuh know, brother. Yes, mi cook cabbage yesterday. Yes. From the before yuh seh mi cook cabbage, man. Ah, yesterday. Mi haffi explain myself. Yuh see, round a Betty yard dem deh so. Around deh so everybody usually deh. And Miss Audrey yard. Two yard over deh so. And food cook deh so we a get. And dem nah cook fi one somebody or who deh a yard. Everybody dem a cook for. Everybody a pass. So wah yuh a go round that for? Yuh see mi? And everybody cook give everybody, bad man. Dem the people deh, we know dem the people deh from a grow up. What do you both of you agree on and disagree on? Two a unu. One always. A real thing, man. Yuh see mi? And mi do the same thing. And yuh can call mi friend same way. Because we nuh know difference. No, no differences. Mi a tell yuh the truth. Let me ask you one question, 'cause mi notice this a lot. It seems like, mi nah go generalize Jamaican men, but it seems like men talk behind man back. No. A certain way. No, man. Yes or no, Blacker? No, true thing. A real talk. Man talk behind man back, but mi man talk behind. Anything weh we a seh right, a seh but a right, alright. Mi and this man have a difference, a seh, yo, the banana spoil. We supposed to cuss over the banana. Because a mi seh banana no good. Or the banana this, or the banana that, or the banana we fi quarrel over, we fi quarrel over nothing else different. A the banana we have a difference with. Cah mi know seh yuh will meet a bredrin, right? And yuh meet di bredrin, and him have another bredrin. And yuh go to di bredrin, and him a tell yuh bout di other bredrin already before yuh even know di man. No, mi nuh inna dat. But yuh witness dat. Mi witness dat whole heap, man. But yuh know, if yuh hold dat as no sitting still, you know, I just seh it go. If yuh have real friend, I just seh yuh have real friend, yuh know. Yuh see mi? Dat mean seh yuh real friend can grow on a man weh yuh nuh par wid or nuh deal wid none at all. But him nah go deal wid yuh pon no way. Yuh hear dat di man deh a talk some sitting, him seh, "Yo, yuh a talk bout my, yuh know seh mi and di man a mi bredrin." Yeah, yeah, yeah. Yuh can't talk dem sitting deh, worse like how mi deh so. Yuh can't talk dem sitting deh. Yuh a talk dem sitting deh now, and mi not even know bout dem sitting deh. Yeah, yeah, yeah. What kind a proof yuh have? So what makes a real friend? 'Cause right now inna Jamaica, friend a kill friend. So what makes a real friend? Make a real friend. Alright. 'Cause unu seh unu a friend. No, mi a tell yuh seh if it make no differences. Alright. Him nuh involve inna fi mi life. And mi nuh involve inna fi him life. A di friendship life wi inna. And this a friendship deh. Yuh get weh mi seh? Get real. Him nuh business wid mi, and mi nuh business wid him. Although wi a friend, yuh know. My personal space a my personal space, fi him personal space a fi him personal space. More time him come round here, mi seh, "Yo, dawg, yuh know," mi seh, mi shout him daughter, seh, "Dawg, yuh know, weh yuh deh?" Him seh him a sleep. Dawg, yuh know, a sleep. A bush him a come from, weh yuh do, wake him up. Him haffi go and sleep. Him pass up a mi yard go check. Him pass up a mi yard, him call mi, him nuh hear mi. Him seh, "Yo, bwoy, Biggs a go and a sleep, man." Mi and him buck up round deh, so wi still a reason, see him, wi still a go and talk. Yuh see mi? Him nuh provoking. So is Blacka one a di most article person? What makes him different from everybody round here so? Oh, Blacks. Blacks. Blacka. A Dogginal mi call him, yuh know. Dogginal? Dogginal mi call. Him wife deh right deh, so yuh can't call him dat. No, mi a tell yuh seh a Dogginal, mi call him a dog. Dem call him, yuh know. A dog? If him down di road and mi a call him a dog, mi call. No, no, people call him dog. No, no, people start differentiate dog in a different way. Yuh know, sitting down, yuh know. But dog have different meaning, yuh know. This a dog nuh nyam shit. Oh, oh. Yuh get it? Yuh get mi straight now. Ah, yes, yes. Dog nyam, some dog nyam shit, 'cause yuh nah get a pit bull nyam shit, yuh know. Ooh. Weh mi seh? Yuh nah get a Rottweiler nyam shit, yuh nah get a, none a dem purebred dog nah nyam shit. Chihuahua eat it. Nah, man, Chihuahua nuh nyam no shit, man. Yuh haffi shit inna fi him, yuh inna nasty fi shit mek him nyam it. Shit. Yuh see? Yuh see? Yuh mek him think seh a food. Di Shih Tzu dem, di mongrel one, him have mongrel. A mongrel now. Di man deh nuh no common dog. Di man dog, that's why mi call him Dogginal. Big breed dog. Dogginal. Big breed Dogginal. A yuh create di name? No, a one artist mi see pon Magnum Kings and Queen one night. And him call himself Dogginal. Mi friend name Dog. And mi seh, "Oh, mi nah just call him Dog so. 'Cause dog nyam shit." Yuh haffi put on di nal pon it. Dogginal. A Dogginal. Like a general. A general. So, a Cowinal dem woulda call yuh? No, sir. A joke, yeah. Weh dem woulda call yuh? A serious name. What makes yuh Thais? What, di whole world, some a go love yuh, some a go hate yuh. But mi nuh know seh dem haffi go appreciate yuh. Why dem a go appreciate yuh, nah hate yuh? Tell mi why. Oh, well, I would know why. What makes yuh special? Because I'm a Thais. What month yuh born? March. Yuh ever thief nothing? Yes. Yuh see dat, man? Yes, she real. Real. She real. Yuh ever go jail yet? No. No. Okay, but yuh thief and get weh? Mi nuh thief no big nothing and a big A likkle thing. A petty thief. Yuh man money. Ah! Dogginal money. Dogginal. Dogginal money, man. Dogginal money, that's it. So, Thais, what do you love about Dogginal? Blacka. What yuh love bout him? 'Cause yuh coulda left him long time fi nuff man, right? I don't even know. Everything, everything. But sometimes him get mi. Him mess him. That's a relationship thing, man. But yuh love it, yuh love him. Di calmness bout him and dat him nuh talk nuff. Mi nuh like dat. Yuh nuh like seh him nuh talk nuff. Yuh must chat and voice yuhself. Come here, Dogginal. This, put on the chair, so this is a family marriage council right now. Come sit down here so. Somebody like, somebody do yuh something. Come sit down right there so. Somebody do yuh something. Yuh nah talk, yuh just sit down. No, no, no. Make dem a cuss yuh. No, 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 no. Defend yuhself. No, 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 no. Whoa. No, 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 no. Mi understand. Talk to mi. And everybody aggressive. Sometimes yuh haffi see people and mek nice and mek dem galang bout dem business. Dem cha, cha, cha. Sometimes yuh haffi humble. A too, no, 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 no. And that's why yuh see, alright, yuh see it now? Maybe yuh born on a moon and him born on a star. No, yuh see it now? No, yuh see it now? And that's why yuh see mi and this one a general. Yuh see mi? When yuh talking, talking, yuh nuh listen to talking bad man. Yuh deh pon yuh own aim, yuh have yuh own ambition, yuh own goals weh yuh deh pon. And dat yuh aim for. Yuh youth dem alright, yuh youth dem go a school, get good education. Yeah. Yuh see mi? Black a come out inna di light now, yuh black, yuh know. Come. See, mi can't even see yuh face, yuh know. Come over here so, man. Yuh nuh haffi talk, yuh know. No, mi can't see yuh. Yuh nuh haffi talk no whole heap a nothing, bredda. Black, I don't like no whole heap a nothing. No whole heap a nothing bad, man. He don't like the spotlight. Yuh see mi? Because him know weh him a go, and him know weh him a aim for. Work hard. Dem man deh work hard. Him work hard? Yeah, man, seh, and nuff time mi come and see him a gamble, yuh know. Yuh do what? Yuh see what? Inna broad daylight, yuh know. Enjoy, man, enjoy himself, man. When yuh see a man Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday. Well, I know. Every week. Well, I know. Dem seh yuh can't judge a book by cover, yuh know. Dem seh yuh can't judge a book by cover, yuh know. Mi seh judge it, yuh know. But dem seh there's a wrong place and a wrong time, yuh know. At di time when yuh come catch him, when him a comfortable. Yuh see, when yuh come and see him, yuh seh, "Weh di man?" Oh, so a vacation. On a vacation at di time when him a go ease off. Okay. When yuh come catch him at di weather, yuh might see pop up over di hills over deh so. And yuh know seh over deh so him work. Rain a go fall. Remember seh dem man deh a farmer, yuh know. Dem study di weather pattern same way like di man dem weh siddung round dem computer and sitten, yuh know. No man nuh haffi tell dem nothing. Dem grandfather, dem father. Him just know it. And send down di generation, what a generation pass down, seh, yo, anytime di cloud black over deh so, yuh know seh rain a go fall. Over deh so him farm, him nah go go over deh so. So when yuh see him come here so, yuh see him a gamble, and yuh see cloud over deh so dark. Rain a fall, rain can fall over deh so, rain can fall deh so, yuh know. A 2 mile and 3 mile him walk go inna farm, go bush, yuh know, man. 2 teaspoon. Fi go farm, yuh know. By di time yuh reach a farm, yuh tired. So yuh put 4 teaspoon. So mi put two big spoon. Cause remember seh no road nuh cut, cause dem man deh farm, yuh know. A walk dem walk. 2 and 3 mile. Yuh know weh mi a talk bout. Just fi go. Just reach a di farm and then fi go work. How much acres yuh farm, dawg, yuh know? Huh? Yuh just nuh take measurement pon it. Just work, man. Mi nuh know how much yuh call dem. Mi just do work. Plant everything. Work up di land space. Yuh come a mi bush, come see seh mi a carrot. Yuh get turnip, yuh get anything weh yuh want deh. Yuh see pumpkin deh deh, sweet potato deh deh. Everything deh a mi bush. So yuh have yuh seed, yuh plant it. Everything deh a mi bush. So yuh ganja deh deh. So how yuh take picture dem a weed? Eh? Yuh take weed tree dem. Mi nuh think so, no. So mi can go show yuh weed tree dem. So. As in, button weed, button weed him a talk. Ganja mi a talk, which button weed? So what makes your wife awesome? Him cool, man. Him cool? Cool inna him own way, man. Inna him own way? Yuh can't express that to the world. There's no words to put out. No, but yuh, I mean, if yuh understand, yuh see, I try fi see weh a next man appreciate out a somebody. But yuh can't find that. Oh. Can't explain, because when yuh find out a somebody, yuh know, somebody else can't find out a somebody. Somebody might bring yuh joy and happiness. One next man, him bring yuh sadness and pain, but yuh still love him. Love her or she. Or him or whatever, cause yuh love everybody. Because Christ done tell yuh already, yuh know, yuh haffi love yuhself before yuh love nobody else, yuh know. No, yuh haffi love yuhself, yuh know. And show love generally, yuh know. Yuh get weh mi a seh? Yuh youth dem and everything, and dem a di generation, yuh haffi show dem love. Dem haffi grow wid. No hatred, none. Yuh understand mi a seh? Yeah, seh, man. So round yah so a Norway, it's slow. Weh unu do fi fun? Unu just drink, bingo, jackpot, music, woman, smoke. Come to di same thing again. No, mi just ask. Every man have dem own thing fi enjoyment. Ask dis a man yah weh mi enjoy myself. Just don't ask him how mi enjoy myself. Yeah. Just ask him. Drink two rum, bun two weed and talk. And deh pon mi phone and watch YouTube. Okay. Dis a man yah, him might play one two game or something. And then him go come over deh so. Come a mi yard, get sleep, gone a mi bush. Every man have dem different thing fi enjoy demself. Some man nuh go out, him nah go nowhere enjoy himself same way. Him nuh smoke, him nuh drink neither, but him cook food. Di place clean. So two a unu a chef. Yes. Yeah, man. Dem a cook up. So dem can hire two a unu anywhere inna di country and just Anywhere, man. Anywhere, anywhere, anywhere. Top restaurant yuh cook. Yeah, man. Best inna di world, man. Sunset Jamaica Grand, Ochi. Weh a seh? Dat a bigs. Certified chef. Certified. Certified. So any woman waan fly in and bring yuh a di hotel fi cook fi dem? All dat too. No, a nuh so mi a seh. Eh? But a so yuh seh. No, man, but if yuh waan bring mi go hotel inna Africa, mi can cook fi yuh, mi can cook all pon stone, yuh know, man. And yuh do di mannish water? Yeah, man. Him, which a yuh dish a di wickedest weh people bawl out for? Yuh always cook, yeah. Curry pork. Di curry pork? Curry pork. Dawg, yuh know, curry pork is a whole business dat. And which dish yuh cook weh dem bawl out for? Any Chinese food, man. So yuh a di China food expert? Yeah, man, Chinese, yeah, Jamaican Chinese, man. Yuh haffi go di market and yuh buy di ting dem? Yeah, man, mi get di ting dem off a market. Yeah, so, man. Chinese ingredients dem and something like that. So yuh can tour guide di people dem all over di country. Yeah, man. Drive, if dem rent di car, yuh can drive di woman and protect her. Yes, man. And cook fi her. Cook fi her. Mi tell yuh seh a who yuh know, yuh know, a who know yuh. A who know yuh, a who yuh know. When yuh go a place and man see yuh, and yuh nuh know him. But him know yuh. Police stop mi already, yuh know. And see mi shoes and seh, "Di part a Manchester yuh come from, man?" Can see mi ID and see, yuh know. Mi seh, "A di part weh pon di red dot nuh deh, man." And him a seh, "Oh, 'cause mi usually work a Mandeville." Him know di red dot side between Mandeville, South Manchester. Dis a red dot. Yuh get mi a seh? So dis a him know. So mi tell him seh a Manchester weh part di soil, mi kinda less a bauxite nuh really tek dem deh land deh. Bauxite love dem deh land deh and gone. So di land yah nuh too red? No, it nuh red, red, red. And nuh clear neither. Dis would stick by yuh foot if yuh walk inna it. Black dot, this one. Black dot. So this is Biggs and Blacker and Thais. And we call him Dogginal. Dogginal. Yuh see mi? So when unu get famous, unu a go deal wid it. 'Cause yuh know seh woman a go call yuh. How yuh a go deal when so much woman start call him and seh, yuh know? Hey, woman love a loyal man too, yuh know. Yeah. And when him can't get through, him persistent and mek him go and be persistent, yuh know? Yeah. Yes, man. 'Cause a so it haffi go. Don't get too famous and change up, yuh know. Famous. Di dog inna get famous and change up, but. Thais, what is your dream in life? Come on, come here. Businesswoman. What yuh seh now? I'm gonna become a great businesswoman. Like what kind of business? Mi like a shop. Buy and sell? Yeah. So if a woman call yuh fi ship some things fi yuh and seh, "Hit the road with it," yuh ready fi dat? Yes. Dogginal, she's a good businesswoman. Can do much. And she run yuh money. Yeah, man, can do much. And yuh know town good too. She know town? Yeah, man. Which part of town yuh know? If yuh can't find town, yuh know somebody who know town. Which part of town yuh know? Well, hey, like downtown Kingston, we don't know down there so. But if yuh know somebody, fi Spanish Town, fi go Stone Hill and so, mi know mi way round the way there. But like fi go downtown and so. Yuh like Kingston? Yuh like Kingston? No, yeah, downtown. A straight road, no? Every time mi a go a town, we go a Spanish Town and go Half Way Tree. Mi never go a town yet. No, never. After yuh reach Half Way Tree, just go straight. Yeah. Downtown yuh reach. No, but mi nuh go downtown, none at all. A true Gaza man. Yuh see when mi go a Saint Catherine, then mi go a Saint Andrew. Mi nuh go down Kingston, no. So yuh nuh really know Kingston then? Mi know up like Saint Andrew, up Stony Hill and dem place up there so, but down fi go, like Shortwood and dem place there. But like downtown Kingston, no, no, no. Okay. So no, no, dem too much pickpocket down there. Whoa! Yuh haffi watch what yuh seh now. Yeah. No, man, the one pickpocket real now. Serious. Yuh get robbed, man. And yuh friend. A serious thing. What yuh talk about? Man lean up all pon yuh inna bus and pick yuh. No, yuh think seh a know him waan get fi know yuh, or him think seh him see yuh. A nuh know him waan know yuh. A nuh know him waan know yuh. A rub him waan rub against yuh fi tek out yuh, sitten outta yuh pocket. Yuh phone, yuh money. Yuh phone and something, yuh have to keep a distance. A waan tell yuh, man. No, yuh seh that. Mek mi check mi fi mi phone dem. No, run this, no, yuh see it. Yuh see it, man. No, man, mi nuh go downtown fi no reason, man. Yuh see, yuh left yuh door up, yuh know, person bad, man. Mi nah invite no thief inna yuh place, yuh know. But better seh yuh lef yuh place. To yuh safe. Up yah so. Yeah, man. Mi kinda know still. Mi lef mi weed pon stone deh so. Ganja. And come back come find it. I left $2,000 deh. Enough time mi leave mi phone out here. I see him sick, I feel mi think. Yuh fi bite di hand weh feed yuh. Yuh nuh fi do dat. Yuh cyaan bite hand weh feed yuh. Yuh a go dead fi hungry, bad man. Cause mi a go have yuh and nah gi yuh. Crocus bag a herb and sitten. But true yuh go so boom and pinch mi one time, mi a go watch yuh, bad man. And yuh nah go get di crocus bag a herb weh mi have. And when mi can gi yuh, yuh nah go get it. Because yuh nuh fi bite di hand weh feed yuh, yuh come here seh yuh nuh even know mi from Adam. And mi gi yuh weed, mi gi yuh whistler, mi gi yuh grabber. Yuh want a light to mi G, tek it, man. Mi nuh know yuh situation, mi nuh question yuh bout dat. Mi nuh know fi mi business neither. Fi question yuh bout yuh business, and mi know yuh, mi know yuh people. Mi know yuh people dem. Mi know yuh people dem. Yuh get mi a seh? Mi know yuh people dem, bad man. Know yuh people dem, I know seh yuh people dem a good people. Yuh go give him di money again. Yuh people dem live bout yah. Dem move go out, cause yuh know seh round yah slow already, and dem go out a road fi mek dem money. Mi nuh know what kinda circumstances reach yuh inna life mek yuh haffi reach back yah so. Yuh a get weh mi a seh? Whoa, whoa, yuh a seh something wrong or right? Right. It mean seh mi a seh something right. Mi nuh know what, mi nuh know what, a nuh mi fi question it neither. True. A nuh mi fi do it, a yuh haffi come fi know and know fi mek yuh ting right, bad man. Yuh see mi? A yuh haffi know weh yuh a do, yuh know. Mi cyaan mek it right fi yuh, yuh know, yuh haffi know weh yuh a do. Weh yuh a aim for. What a your goal? Haffi have di goal. Yuh see mi? So mi nuh question yuh, mi nuh question yuh bout dat. Him ask mi fi credit him one bread, and mi seh to him seh, I cannot, mi just bring dem bread here, so mi a go credit yuh quarter a one big bread fi $100. And him eat it and him don't want pay mi for it. I know him nuh pay mi, and that's why him cyaan come in here. I tell him, don't come back. Di mind, di mind, mi tell yuh seh di mind. And I go tell him if yuh know di amount of things weh him thief from mi, so him cyaan come back in here. Yuh haffi have man yuh use as example, yuh know. Dem seh yuh learn from a man. Dem seh mistake weh yuh mek, yuh know. Di mistake weh yuh mek, yuh learn from di mistake. And di next man mistake, yuh can learn from it too. Yuh see mi? So if yuh see a man a mek a mistake and yuh seh, "Wah mistake him mek, yuh know, why yuh gonna go do di same mistake?" Yuh learn from fi him mistake too, and yuh learn from fi yuh. Oh, unu have passion fruit. Yes, sweet sap. Unu live big life. Big life. Hey, hey, Blacks, yuh nuh have breadfruit? So yuh nuh have breadfruit, can give mi two breadfruit? Yes, but who is gonna pick it? Dog inna di tree. This a dog inna. Oh. Easy like. Unu nuh have no long. Unu nuh have no extend. Yeah, we haffi go up inna hills and go so chop and, yuh know. So cook, a cook out. Yeah. And we nuh cook like chicken and dem sitten weh we buy a shop. Yeah. Dat a bout scrap parts weh we get from Uncle Basil dem. Basil, mi memba di name deh. Yuh a talk bout, man. Scrap parts. Yuh see mi, when mi can talk bout dem, dem man, di Uncle Basil dem give yuh, when dem man deh kill hog, yuh a get di belly. As a youth. Yuh a get di belly. And yuh a get di, Give mi two. Yuh a get di belly. Yeah. Yuh a get di fatty part a di titty yah so. Him a play with hog titty. Ah, see? A likkle youth. Why, him a play with hog titty? What about hog titty? Hey, Big Boss can tell yuh about it. No. Big Mouse, Chungy. Chungy dem. Oh, a Big Mouse? Oh. Henry. Dem get Big Mouse. Big Mouse and Henry dem can tell yuh about it, man. Hog tripe and sitten we cook and deh so. Demon dem and Dino. And dem nuh cook it good, yuh know. No, not Dino. A yuh cook it and nuh cook it good? No, we a likkle bwoy, we cook. Dem nah cook it good. No, no, we a cook. How? A Demon dem and Dino dem a cook. And Peace Belly and Darren dem. A dem a cook. We a likkle bwoy. Mi and Jonathan haffi have di catapult inna we back pocket. Eh? Fi kill bird. Fi kill bird, cause we a likkle bwoy and we walk and we mek noise and sitten, we haffi quiet. Di only ting we can do a pick up bird and put inna we pocket and pick dem. Dem tek we, if I reach up, dem tek. A di likkle foolie bird dem weh see a jump up. Eh, no official bird, big bird. No parrot, no. And dem sitten deh. We nah shoot dem sitten deh. We nah shoot dem sitten deh. A Dimon deh, a Dino. Not Dimon. Dino. Peace Belly. Peace Belly. Darren, Steve. Dem man deh now, dem man deh a sharpshooter. So who name Peace Belly now? Peace Belly a mi uncle nephew, him son. Now how him get the name deh now? Him father name Peace Belly. So dem must love, dem call him Peace Belly. Inheritance, and the name dem inherit. Dem inherit nothing else. Inherit no wealth or nothing. Or no house or yuh only inherit the name. Yuh sure yuh want to say that from the camera? Eh? Yes, man, I talk about Peace Belly a mi general. A mi cousin, yuh know. Okay. Mi two first cousin, man. Okay. Peace Belly a mi G. Yes, man. Woy, Thais, yuh good fi sinting. Catch breadfruit. Yeah, man, Peace Belly a mi G, man. And so we catch a bird dem and we cook one pot a bird soup. Eh. Yes, man. Bird soup. So dem see dem a seh, yo, we can go inna di hills and cook some, and cook something. Some tripe and something. Yeah, man. Because unu a di serious chef. So we have to have a cookout. So when we come back in October, when some big tripe, man, and some Mi nuh eat di, I get some fish. No, man, yuh have to taste it, man. Yuh have to eat it. We have to cook it. Pig tripe. Pig intestine. Yuh mean, man? Pig intestine, not tripe. I buzz it clean, clean pig tripe. Intestine. Intestine. Reel out di small ones. I mean, man. Yo, yuh a black man, yuh know, man. A dat di white man dem usually give we fi eat, yuh know. So why mi fi do it now? Oh, yuh mean seh why fi eat now? Mi as, I want to know, man. Go back to your roots. Yuh mean mi slave roots? Oh, yuh mean? A what di A we ancestors dem pass it down pon we fi do. A slavery dat. No, weh fi do forget bout it? Yuh know seh. No, man, a joke, yeah, man. Yuh can't forget weh yuh come from, yuh see, no, weh yuh go. Weh yuh come from, Africa, weh yuh come from, we never used to eat some a dem things ya. We not talking about Africa. We not talking from, we nuh come from Africa. We are descendants of Africa. Mi a Jamaican. We generation pass down. Are you, right, are you an African or a Jamaican? Yuh a seh two. Yuh a descendant from Africa, man. But yuh not African. So yuh mean seh yuh a go eat pig intestine because Jamaica slavery did a eat it? No, no. And mi nah seh because dat. No, no, don't get mi wrong. Don't get mi wrong. Mi nah seh because a dat yuh a go eat pig intestine. But we seh yuh haffi embrace yuh culture. Di pig feet and di tripe. Yuh know weh mi a talk bout. Research it. Di pig feet and di tripe and di head and di tongue and everything. And dat di black people dem usually get. And it's not pig feet, it's hog foot. Di hog foot. Whatever, whatever yuh call, we call it pig chatters. Pig chatters, but the right word for it is hog foot. We call it pig chatters. And dat dem usually give di black people dem fi eat, 'cause dem nyam di lean part and di likkle nice part and sitten. And we usually take care a dem di part deh. And we turn it. Yo, listen to mi, man. Dem deh sitten deh can turn a delicacy, yuh know, man. Yuh know dat already, yuh know. Picture, one likkle sitten weh yuh cut off a di pig, so yuh know, one likkle line, one likkle sitten. Yuh know much money fi dat, fi just wrap one likkle bacon and sitten. A pig it a go wrap same way, yuh know, but fi get di flavor, fi get di five, fi get di five-star event. I want to hear about, man. Mi nah deny dat. Hey, hey, mi nuh can get dat chocho ya. Mi can't get dat one ya. Fi eat? Fi plant. Yeah, man, yuh can. Just drop inna him dirt and him gone, right? Hey, dawg, yuh rush mi earlier today, yuh know. Easy yuhself. Thanks. Mi haffi get Rob pine block. So, Roy, what is? Where yuh get dat cushion? Roy, put it down deh so fi mi. Roy. God is with you, my brother. Yuh see, Thais, when di pepper dem ripe off, I know pepper. See di people when dem go plant. So just put dat inna some dirt and keep water it. Yeah, man, like dat, man. Yuh haffi build up di sitten too, yuh know. So, di shed. Di shed. Put it up so. Down inna di dirt, so. Yuh can't leave dat part out. This a di eye yuh want under di dirt. Okay, thank you. Simple dat. Roy, how yuh buy this? Alright, give it the. I buy, I grow, mi grow dat. Can you imagine a 10 square dat, a large? My carrot, yuh never see it? By di tomb deh. Make it dry now. Yuh nuh haffi walk and look inna people place. A roadside mi work. Di big end of a ganja tree in front a di tomb. When yuh touch Marcy scene, yuh see di ganja tree. Duppy, di duppy, I know seh mi a try remember Ella di name wid di, mi can't remember. Who? Ma Lucille. Yuh couldn't remember her name? Couldn't remember her name. I swear. Sorry fi yuh. And I just weh di end dead now. No history. Jah no style. Yeah, mi have a purpose. I bet you mi have two pickney. Or something, yuh remember mi name. Mi have a purpose come down on mi ground, yo. If yuh see it, yuh seh, yeah, mi a one a bunny. Why would you? A so him not even call mi and seh, "Yo, pick up something." Yuh want a bun it? No, him gi mi herb when him smoke, him plant a bush, man. A mi get it, yuh know. A mi get him herb when him smoke. Christopher. Yuh see it? If yuh go down there, see my, every wood a vein dem purple, every leaf pon it purple. Oh, yuh never show mi dat. Mi a show mi, when mi go down wid yuh, mi a show yuh di weed, but yuh ain't come look at it, man. Like yuh never see. Yeah, so weed tree young man. I might give mi seed dem, yuh know. My name again? Patrick. Patrick. Patrick, give mi seed dem, mi ground dem, man. A mi just dig out two drill and plant dem, but some a dem mad. Joe, di mad one dem dash dem. That's what dem do. But that's what dem do, mi know. But eight tree did dem now call yuh. Yo, yeah, some man have green finger, yuh know. That's why sometimes it don't make sense. Some man born wid di green finger, mi nuh born wid it, brother. Everything mi plant, mi see mi raise a goat and dat dead. You can't believe that the weed is. Yeah. What mi seh? No, mi nuh try gamble dem way deh. Yuh see mi? Mi a tell yuh di truth. Ask dem man, di Ludi alone mi gamble. Mi nuh gamble bad, man. Mi want one likkle peg now. Yuh see mi? Yuh raise goat and him dead. Raise. Can't raise nothing. Can't grow nothing. Mi try, but can't, it nuh come. Mi plant a weed one a di time when it a grow and sit down, mi plant. Nah, nah grow, brother. Some man have a gift, brother. Yuh see mi? Mi deh pon YouTube regular, mi tell yuh seh, mi a man, mi anti-social, yuh know. Yuh see mi? So if mi nah raise wid somebody who real, mi nah raise none at all. So mi deh by miself. And mi deh inna mi YouTube and yuh know seh YouTube give yuh more things. Some people come in and give yuh motivational speak and dem thing deh. And yuh tek it in and go and easy. But so mi da advise every youth more time seh, yo, listen to mi, yuh see. Sometimes yuh have some problem and something. Yuh haffi vent out and everybody haffi know. Yuh keep it to yuhself. And Google seh certain things constructive by YouTube. Make it constructive. Because constructive criticism deh deh, yuh know, and constructive advice deh deh, yuh know. Yuh see mi? And yuh haffi seek it, yuh know. Because di Bible done tell yuh seh yuh haffi seek knowledge, yuh know. Inna di video. Spice up. Yeah, man, yuh haffi seek weh yuh want, man. Spice up. So if a evil, yuh know, a evil yuh a go seek. Tell dem seh a gas. Mi love stand-up comedy, yuh know. Yeah, man, mi love stand-up comedy, man. So when mi deh pon YouTube, a most a it mi listen to. And mi Google di comedian dem all over di world. And most a dem comedian dem, dem successful and dem broke, dem rich and dem keep dem success same way. That's why mi a tell yuh about people. They have different, different type of people. Yuh can't expect 10 people to do di same thing. 10 people can't do di same thing. 10 people a go have 10 different options. Option. But wait, 10 different things. Wait deh, wah gwaan wid yuh head? It never did shape so last year. There you go. It kinda sharper now. It a grow. It, like something a gwaan wid yuh. It a grow. Mi know, see, tek off yuh hat. Tell him man seh yuh stop smoke, man, and see yuh put on body weight and less live on yuh shoulders. Every time man seh yuh stop smoke. Yuh stop smoke? Long time. Long time. Di man stop smoke, yuh see man have put on body weight and something. So yuh, who convince yuh fi stop smoking? Eh? Di wife? She ever beat yuh yet? Like knock, just knock. Knock, knock, even wid it. She slap yuh inna bed. Woman have good influence. Yuh have some woman, yuh know, after certain things, yuh know, dem get mad at yuh, yuh know, and slap yuh, yuh know. Yuh ever deal wid yuh wife and she just, yuh deh do di thing and, yuh know, slap yuh? Like, slap yuh inna yuh head. And that's it, yeah, I do. Yo, mi just get fed up of this now, yuh see? We a go pumpkin. When yuh get di pumpkin deh? Who give di pumpkin? Come, tell seh mi want piece to cook my soup. Who yuh get it from? For di farm. And yuh a get pumpkin, man. Put it on. Give thanks. Jamaica, good life. I say thanks, man. Thank you. Thank you. But mi love it, man. It beautiful. Beautiful. Oh, it inna di fridge? Yes. Or from your farm? No, no, down at di backyard. Just di backyard? Yes. Alright, put it in di van. Thank you. Yeah, man. So yuh wife beat yuh more time? Ah, man. What yuh mean? I don't beat. Shut up, man. Constructive criticism, man. So mi know seh, what defines a Jamaican woman? What makes her strong? When does she cry? If yuh forget her birthday, when does she? Ooh, ah, that kind of birthday yuh talk about. None of my business. I wish Jamaican woman a cry over birthday and Valentine and all dem sitten deh. Sometimes mi remember seh happy birthday. Yuh wanna talk about Yeah. Unu tough, man. A di yam mek unu so tough. No, sir. What yuh mean? So yuh nuh celebrate yuh birthday, no? We have a drink, yes, but like this big old gallivanting, no. Remember seh we have di children dem, so we have to think about dem now, yuh know. So, like, we go seh we all go out, dress up and go on out. No, so we just cook a little meal. If my birthday and mi have my money. If yuh have yuh money, and yuh papers. But we don't have it like that, so we No, but that's what I mean. I saw him seh him things. I mean, a little bit of money, mi waan go out much less. What yuh talk about? Yo, doggy, I seh, yo, yuh waan have money that way? Yuh can go pon di night course here a weekend. Know what I mean? But I'm planning, and that's why yuh see industry now mek it affordable fi common man like we, yuh know, fi go a hotel. Mek it cheap, like yuh seh, yo, 50 US dollar. Yuh know how much money that? And a 50 US dollar, 100 US dollar per night. No, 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 no. Mi just a seh 50 US dollar. I beg we family member 50 US dollar fi feed weself, yuh know, fi buy likkle rice and something, yuh know, man. I fi go pay 50 US dollar for a hotel, and a more than that, yuh know. Even if yuh put it deh so, and seh, boy, yuh go treat yuhself, and yuh can put in 150 US. Mi money out of my ground. Mi go spend all 100,000 dollar a hotel, all a three, two night pon di weekend. No, sir. No, sir, mi nah do that. I mean, so Mi nah, Doggy Dal. That will never happen. It never happen. Doggy Dal, that will never happen. Doggy Dal, if a mi ma carry yuh go a hotel three night fi 100,000, nah work. Mi cheap still, yuh know. Nah work. Yo, mi a cheap still, yuh know. That 100,000. Mi a cheap man. Yuh know how much things that can fix? If yuh go give one somebody 100,000 fi three night, 3 months. Have the same bed. Wait deh, wait deh. Wait deh. Dem have bubble bath, dem have roses pon di bed, dem have champagne. And chocolate pon yuh pillow. Dem have champagne. Bubble bath inna my bathtub. Dem have cereal inna di morning with orange and coffee. And yuh even get di do not disturb sign pon di door. Yuh can't use that at yuh yard. Yes, pickney dem a go come in anyway. No, I can. I can dress up my room if I want. No, yuh can. Well, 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 well. When yuh seh it like that, no. Yuh got everything fi 3 days. No, when yuh have somebody weh yuh waan spend yuh life with, like, yuh can't do that. Yuh can't do that. Spenny man. Yuh not spending. Spenny yuh money. No, yeah, yuh start. But I am not spending money. He always say that. He always say. I don't have it. No, me. I know yuh, and yuh man a spend it pon yuh. Yuh haffi get treated right. But pedicure, manicure, and sanitary cure. I can do my pedi, my sani, or whatever cure. Wait, no. Myself. Yuh forget. Body cure, fronty cure, backy cure, All right, then, look here. Sidey cure, All right, yes. Upper cure, downer cure. Dem a go rub down everything. Yes, yuh have three children going to high school. Two going to high school, hey, hey. Going to primary. Sometimes yuh haffi forget seh yuh have pickney, yuh know. No, we can't forget them. No, we can't forget them. Yuh believe in that too? No, we, no, well, mi And that a di problem. I will never forget mine. And that yuh see my mother. Can't forget it. See my mother. Spend all yuh money pon yuh pickney. No, sir. My mother a single mother. Yuh haffi go strip club some more time. I mean, yuh know what I mean. My mother a single mother. My mother a single. I mean, know seh she work hard to her bone and everything. But yuh look, I think dem look out for the hotel business, then that a go do it. But the next 80 haffi come back. Yuh think mi when I go to Crystal, I go buy one box with 500 and eat it? No. Doggy, that's a waste. Doggy, I will never have two children. All right. What if yuh get a limousine with it? I be catch my turn, mi buy my food. I said it now, unless the pickney dem start look over KFC. And the pickney dem haffi come too? Yes. The pickney dem haffi All inclusive. When mi seh, no. Dem have fi dem room and we have food. And that's why mi tell yuh seh Doggy Dal different. As Doggy Dal turn off a hill so. And the KFC when seh pickney dem start look over the Doggy Dal. I catch on the road and my food, mi a buy. What yuh mean? Yuh mean so? Spend yuh money, sir. When I go out to do my business, I take care of business. Then yuh start buy the food. I saw my mother turn to yuh. Mi nah buy no food. Just a keep the money, my guy. Yo, mi seh I saw my mother turn. When mi a pass man, the fly my mother, we see mi a pass there, seh, is the KFC that man? I seh, yuh haffi get dem into mi business. Yes. First. Mi a start up my business first. Yeah, but man, I don't know, hungry, I guess I kill them man, dem haffi see doctor. But man not answer, yuh know. And that's why yuh see man nuh really have no money, and man, woman always stable financially wise. True, true, true. And dem buy the land. Because man always a seh, yo, Pickney a bawl fi sweet, mi a give him dat. Always a go go-go dance and gamble. When di woman wi seh, di woman wi seh, make him bawl, make him bawl, make him bawl. When we go shopping, and mi carry di children dem, as dem pass, "Mommy, a which one a di road KFC deh pon again?" I seh, "I don't know." Think dem ask fi directions. I never smell it. Never smell it. I don't know. Because mi nah pass, I nah walk past KFC not even one time. One time. Mi nah walk past KFC, I find one different road. Mi a big man. Hey, hey, hey. Unu a get famous. Mi a big man. People a go donate money to unu so unu can go KFC every weekend. Mi a big man. Send di money come to Doggy Nile and Biggs. Mi a big man, yuh know. And Tay. No, no, no. Listen, a fact mi a tell yuh, yuh a big man. And through certain, through yuh a big man and yuh have yuh budget. Yeah. Yuh know seh yuh haffi pay yuh fare, and yuh know seh yuh haffi tek care a yard, and yuh know seh if yuh spend di money, yuh a go hungry. Yuh a pass a KFC sometime inna yuh taxi and yuh come like yuh waan tap over deh too, yuh know. Imagine yuh likkle 6-year-old and yuh 5-year-old and yuh 8-year-old a pass KFC. Come on, man. When Lexi, yuh haffi stop, man. When Lexi likkle. KFC, nobody does it better. I can do it better. Anytime it a come pon TV, mi haffi turn off it. Yes. Yuh start run up and down. Remember, when KFC advertise, I see yuh a big gyal now. Yuh a big gyal, sit down with yourself. Remember too. And mi a Doggy and bredrin fi a long time, yuh know. Long time, mi a tell yuh, yuh know. Turn off di TV when KFC advertise it. A long time mi a Doggy and bredrin. Chicken. I see him gyal sit down deh so. I haffi turn off it. One whole soda him a drink a night time. Doggy haffi carry soda fi him. Doggy haffi carry him inna him soda. If she nuh carry no soda, him bawl whole night. Sleep and KFC advertise, she wake up. That's him gyal. Yuh know craving. Then how now yuh a go pass KFC now and him a smell? Clark can go KFC too soon. Di ventilation and sitting, yuh nah pass there and I can't forget one time we carry a go KFC, di gyal tek mi chicken leg fling weh. A so my, a so my mother, a so every woman. Tek my chicken leg out of mi plate. Every strong woman a so dem tan. Why, she upset? Baby. 'Cause strong woman know how fi mek certain sacrifice, yuh know. Yuh can't stand deh, man. Oh, God. Yeah, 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 yeah. Yuh get serious now, yuh know. A bite a long time. Man hold down woman because dem know di potential of woman, yuh know. Believe it or not, yuh know. A straight mi a tell yuh, mi feel it inna mi essence, inna mi willing fi talk bout it, yuh know. When man go a supermarket, when mi seh? He nuh look pon di price. When mi seh? Woman. Mi know. Woman. Mi hear weh him a seh. Talk. Wait deh. Yeah, when man go a supermarket, dem look pon di price. And mi a go in there. When him a buy one tin a milk, mi a buy three pack a Lasco. That's how man, that's how mi tan. Mi look pon price. Kinda look pon di price. And di one tin a milk probably last 2 days. When di Lasco can one pack per day. No, mi look pon price. 'Cause mi cheap, yuh know. Mi cheap. So wait, di Doggy Nile a live a different lifestyle. Yes, kinda watch di price. No, mi cheap, mi cheap, mi watch price. Mi cheap, mi cheap. No, no, mi cheap. Hey, mi go inna di supermarket and mi look pon every different brand a mackerel. Di cheapest one mi a buy. A same mackerel. And mi go and mi a buy sitting, a Grace sitting mi buy. Yeah, if yuh go straight Grace. Because him name Grace and him long time. And di cheap mackerel mi a buy. Mi support a small entrepreneur, yuh just a buy it inna mackerel. This is a James Bond fellow, di high class man this. A high class man this. No, mi watch price, man. And cheapest mackerel mi a buy. One supermarket. Mi a walk over there, so yuh see if di Lasco over here so fi 1.35, mi a go over there so fi 1.29. Mi a buy over there, and mi walk over one. Don't worry. Unu fans dem a go support unu and go KFC every weekend. Mi cheap, mi cheap. All if him go a KFC, him a come home with nine piece of chicken, a three mi a carry home. And nine piece? Yes, mi a carry home three piece, one piece a cut inna two fi two away and di two pickney get piece, but him a come in with nuff. Everybody can buy food, eat. Seh man fi buy food. But then, that a true. Mi, a so mi tan too. Yes. No, pickney, yeah, no, no, mi and pickney different thing. Yuh a go eat nine piece of chicken today. No. Yuh not hungry tomorrow. Mek him enjoy today. A pickney, yuh know. Memories last forever, yuh know. Yuh not hungry tomorrow. Mek mi seh, mi want my memories last forever. Hey, nuff food, yuh strong tomorrow fi work more money. Yeah, man. That's true. And yuh see yuh pickney enjoy, yuh see. Memories last forever, man. Yuh want put a impression. True. Don't forget to charge up yuh phone and tek picture of di chicken dem when yuh buy dem. My father. 'Cause when di pickney start talk to yuh bout more chicken, see di picture yuh tapping. My fondest memory, my fondest memory of my father, yuh know. Yeah. I remember my father come from foreign, yuh know, and see mi a go a school, yuh know. Mi not even go a school dat day, yuh know. And carry mi go a Mandeville and buy mi brand new shoes. Weh mi seh? Brand new shoes and burger and sitting. Yeah, man, yuh know di greatest thing in yuh life? And when people come and yuh likkle and then get yuh something, Lord God, life change, right? My father, mi a tell yuh. My father. A long time yuh nuh see him. No, him have one likkle business woman here, yuh know. Mi have one likkle business woman, right? I go. Yeah. From before she two, she a spell money. Yes. When she did small and di shop did deh here and she inna shop. I seh, if yuh spell di money, yuh get di money. And she spell money. She reach a step 9 inna planning her business. Yeah, she reach a step 9. Yeah, reach a step 9 inna planning her business. Mean she, like, she Google it, yuh know, and write it on paper. Seh when she grow, she would be her own entrepreneur. She a go have her own business, and she reach a step 9. Dog, they'll tell you about it. Yeah, she reach a step 9 in her. That's your daughter. Yeah. Dog, that's, you see the, Yeah, right, that's what I tell me. You see, hold him by the hand and seh, "Mi just want yuh strong and stay same way." That's what he said to Daddy? Yeah. And how much? 11. 9, him 11 now. 11 now. I tell him, Daddy seh, "Mi want yuh stay strong. That's why mi work mi money. And mi buy yuh nice shoes and yuh nice pants and dress yuh up and carry yuh out. Yuh look good. Mi just want yuh stand same way." Wow. Remember what that vibes, man. I saw him stand with you. If she call you real to the bone, real, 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 real down to earth. You can't get no real than that. Your daughter strengthen you up. Yeah, man. When mi seh, right, I seh him a go take you out. When mi seh, right, that's how we deh. Because him see him father work hard. I mean, you treat them and you see him father put him food pon the table. And see him father send him go to school. When mi seh, mi tell you already, you know. Real, no real, you know. Real, real, real. Dog, you know, that's why she love you so much. That's why she love you so much. But you know, if you love a man with ambition and dream, you can't do that. Because you talk about man. Mi a see it now. What you mean? I forget fi know dem now, 'cause di people want get fi know now. Remember seh, you know, old people always tell, mi always seh, but old people always a seh, you know. You see mi? I say go, you know. Lexi, mi nah get di pumpkin. But old people seh, you know, I say you always a go. Dinner time. Yeah, man. Dinner time, mi have a fish, I go and inna some salt water. Eh? So go buy some fish. A likkle beef soup mi a cook, mi stomach nuh Eh? Beef and fish are enough. No, just beef alone mi a cook. I want fish, mi cut piece of that, give me. Half pound. Let's cut a fish of that, man. Cut that fish too. 'Cause mi want some, just buy one fish. Eh. And some crackers. Until December. You see December? Mi nah nyam no rice, no yam, no starchy food. December. Until December. You know what? No starchy food. I just crackers, crackers and flour and wheat still, but I eat mi I eat. Just crackers alone. Yeah, man, mi nah beat no. 'Cause 300 and, what? 240. Mi brother dem seh dem a go buy a fish di weekend, yeah. Mi nuh know if a tomorrow dem a go. Go reach back a 210 pound, man. Brother, some one youth, some a go down deh go buy fish. Must be Saturday. Mi nuh down deh seh no, man. If yuh want one bucket a fish, can go down deh seh 6,000 inna yuh pocket, tek it, whole heap a fish. How much fish yuh get? Fish dear down deh. If yuh go down deh, yo, fish dear down deh. Go down deh, yo. Mi and Uncle Maya go down deh seh 8,000 a man spend. And nearly one bucket a fish him bring come. That's mi a tell yuh. Whole heap a fish. Fine fish. Fish, fine fish. Fish, big fish. No, rough cut. Di 600 a pound. Snapper, snapper. Di lobster dem a 600 a pound, yuh know. Mi, yo, mi bad pon lobster too, yuh know. Yuh cook? Ah, weh yuh talk about? Woo! Yuh see I cook some shrimp, so mi nah bash yuh. No, no, I know, dem did not cook too long. No, mi nah bash yuh still, yuh know. But mi see I cook di shrimp dem. Yeah, I know yuh want check di chef now, eh? Ready? Ready, you know? Ready, cut all it. So him a cook ginger shrimp. Yuh see how di bloodclaat. Garlic shrimp. Hey! Ah! Garlic shrimp. No, di garlic shrimp can work. Di garlic shrimp nice. But him still nuh do it. Oh, if him do. And then him a seh, "What ginger shrimp?" Mi a seh, "Bwoy, cut up here and then chop a big old slice a ginger." Mi a seh, "What di foolishness?" I love you, bro. Mi seh, yo. Mi seh, yo. Mi seh, yo, him can cook still, you know. It would happen to you. Mi a seh, yo, mi a seh, yuh know a thing still, yuh know, but yuh know, bwoy cooking still, yeah, try a thing. So because yuh nuh eat pork, well, it would happen to you. Like you eat a Yo, yuh see when I cook a shrimp, I have a likkle shrimp, all that shit. Yo, it a cook down. All 5 minutes, mi watch it pon YouTube, serious. Rubbery, man. Yes, that shit was supposed to have it. Yo, man, That one deh mess up. That one deh mess up. And then, no, a long time mi nuh cook it. So then now the real chef dem seh, "Randy, a quick thing, yuh know." Yeah. Mi never memba. So, but that's, but hear mi a seh. But that's why dem talk to the TV. That's why people get mad. When dem see mi a do sitten inna di bush, memba seh mi a fry fritters with passion fruit. And dem seh, "What the?" Yuh know how much people over the world try it and love it? Eh? Let mi tell yuh what mi cook the other day. Yuh woulda never believe it. So after the caramel dumpling go back inna the fridge, hard up. So mi haffi add some water it fi soften it back up, yuh know, half the dough. Mi put inna the pot. Then now the caramel dumpling turn into kinda like a porridge. So the Oh, yuh mix the dough and put it inna the fridge. So yeah, and then when mi take it back out now, I need it. Yeah. I mean, I need it, yuh know. The only way yuh put dough inna fridge unless it raise. No, but yuh hear mi a seh, no. Let go. Mek mi seh what mi a seh. Let go. So yuh hear mi seh. So mi put inna the pot now, and mi notice seh the water kinda porridge. Mi seh, "What the?" So mi just throw some green banana in it with the skin pon it, put some coconut milk pon it too. Cut up some, eh? So it's a porridge, sip, what that soup? Okay. So then yuh have to know. So why yuh never just No, no, no. Mi have some over the house. Mi can bring some. No, no, no. But yeah, guess what mi put inna it too? So mi did have half a roast breadfruit inna the fridge. Mi cut, slice it up and put inna it too. Inna the porridge cornmeal? It's a soup, a sip, and a A bra. Wait, the soup, sip, and a porridge. Oh, yuh seh yuh cook all in one? Ah, everything. Alright then, look here. Yuh did a cook soup? No. Porridge? Mek mi tell yuh how the thing start out. Mi did want boil the cornmeal dumpling. But because mi did freeze it and take it out. Put any flour in? If there's flour in it, but it never freeze inna the fridge, man. But when it go inna the pot, Agent in there. No, when it go inna the pot, one of dem go broke up. The only way yuh put dough inna fridge, bad man, unless a bake yuh a bake it. And yuh want it fi rise? But mi did a left it over fi the next day. Eh? Mi never did want. No, man. So yuh can't put dough inna fridge? No. Mi seh depends pon the dough. Yes, yuh can put dough in the fridge. Dough with wheat. Yuh can't put cornmeal inna fridge. Yuh can't put in if yuh do make that. No, man. That's, So mi never know. What yuh do? I try make a turn cornmeal and it go bad. No, I wanted the, mi did want the cornmeal dumpling dem. But two of dem or three go broke up. Then why yuh never, if yuh never put the cornmeal inna the fridge, yuh know, yuh make the dough. Use the flour and base it then. Yo, sometimes yuh see man. But mi never put no flour in it. Dog, yeah, yuh don't have to. Can yuh make cornmeal dumpling without flour? No, I did not put enough. How if yuh have ingredients in front of yuh and don't know what yuh fi add fi get taste? Fi get taste. Yuh see mi? Hear mi a seh. Eh? Hear mi a seh. Mi have a video with another pot mi a go send unu. It wicked. And the top chef of Vancouver see it, yuh know. Listen to me. Yuh can't tell mi. Don't tell mi nothing, yuh know. Wait till mi and yuh have a cook out. Wait till mi and yuh have a cook down. No bother style mi one likkle shrimp dish weh yuh see mi. The world love mi. Mi laugh down the whole place. All ginger, man, cut the ginger. So how long yuh put the shrimp? One thing, the only thing about that ginger shrimp deh, when yuh seh the skin kinda give it more flavor. That a the only thing good thing yuh seh about that ginger shrimp. The skin? That a the only thing yuh seh about that good, about that ginger shrimp deh. So the shrimp didn't have the skin? No, the skin, yuh have to just wash off it lightly. But left the skin pon it, it give it more flavor. The ginger? Mm-hmm. No, sir. Alright, mi a go cook something else and show yuh. Mi fry carrot. Blanch yuh blanch carrot. Yuh nuh fry carrot, man. Blanch yuh blanch yuh thing. Wah gwaan? Yo, I should have did it, man. Hey, hey, mi break all the rules. Mi break rules. No, yuh can't break rules with this. Yo, check in. Hey. Hey, take in chef. Chef Gordon Ramsay. Hey, dem bwoy deh a idiot compared to mi. No, a five star. A mi, a mi, mi break rules. A five star cooking with the man, a hog feed thing yuh deal with. But weh yuh talk about hog feed? A hog feed is yuh deal with, bad man. Hey, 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 hey. Mi fry the carrot, slice off likkle bit of the sour orange peel and fry that too with it. Ah, lick yuh already. Eh? Then mi dip likkle coconut. Easy, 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 easy. Hey, hey. Weh yuh make diarrhea? A this, yuh see dem people yah, sir? Yeah, man, whole heap a shit. A di salmon. Whole heap a shit things. A di salmon. That's why yuh need di tang fi dis fish. Huh? And di carrot. And then yuh get di fresh. Remember seh salmon nuh cook long neither, yuh know. And everybody can cook it, but I go like yuh know big salmon chef, yuh know. Salmon a nuh likkle. Mi just did want di sour orange taste. Yuh so know if a sour orange. Yeah, yeah, hog feed yah cook bad, man. Yeah, man. Salmon haffi cook wid di pink and well nice. One day, one day we a go have a cook. One day we a go have a cook. Salmon haffi well sizzle. Yuh see mi? Mi different wid it. Mi different. Mi different wid it. Mi a tell yuh seh mi is a artist. Mi different wid it. Mek mi tell yuh how mi kneel mi cornmeal dumpling. Yeah. Mi slice up Scotch bonnet pepper. Inna dumpling. No, mi tap inna eyes, mek mi done. Yuh see mi a knead mi cornmeal flour dumpling. Wid di pepper in there. Slice up Scotch bonnet pepper. Slice up a likkle bit a turnip fine. And mi slice it. Shut up now! Wah yuh tap inna eyes? No, mi nuh seh, mi nuh tap inna eyes, mek mi done talk. Yuh must see have dem friend that yuh just use them. Use it too, pussy. Everything yuh have. Nah, man, mi can't see. Wait, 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 wait. And then mi slice up some scallion and mi knead di flour. Yuh see when yuh cook dat inna some coconut milk and tek dat out. Nice. And then, sometime, mi put di saltfish inna di cornmeal dumpling too. Yes. Dog, yuh know, dat, ah, dog, yuh know, yuh see, him a nuh creative chef, him just a follow chef. Yuh never have no critic. Mi nuh need no critic, mi a artist. What yuh mean? Yuh must have critic deh. Then di gyal dem nuh love it. Yuh what? No, yuh what? No, no, no. Yuh haffi know how it taste. And yuh cook it. Yuh eat taste, yuh seh, "Oh, this is good, man. Oh." When mi show dem pon YouTube, dem seh, "Randy, we love it." Love what? Then it taste. Then it. Yuh know, people pon di internet, all dem haffi do a fi see it. All yuh haffi do is a see it. Turnip bad, man. All turnip, yuh know seh all beetroot and dem sitten. When dem a use all beetroot, a likkle bit yuh haffi use fi juice, yuh know. Some man see mi slice up in and sit down. A likkle fine turnip. When yuh ever eat turnip cornmeal dumpling yet? See, yuh nuh know about nothing. A nuh Saint Mary yuh come from. A Manchester mi come from. Mi nuh know weh dem hog feed. Hog feed di cooking dat. We grow. Unu never left di bush. Unu never left di bush go nowhere. Unu nuh go nowhere. See di bush deh. Unu nuh go nowhere. So unu nah go know nothing and unu nuh go nowhere. Mi a artist. So yuh think, yo, memba seh we deh yah so, yuh know. Yah so carry got di, yah so carry 14 parish a Jamaica. Right yah so. Wah, Manchester? Right up on di hill, right up weh yuh see we deh. Right weh yuh turn up. Right weh yuh turn up. Carry got it anywhere yuh waan go inna Jamaica. Right yah so. Can carry go di 14 parish. So yuh seh dis a di heart a Jamaica? A nuh really di heart, but mi tell yuh seh, yuh can carry go di 14 parish. No other parish yuh can lef out a and go a di 14 parish, but Manchester. Every parish yuh come out and come a Manchester, yuh haffi tek hill and corner. A yah so a fi we birthplace, dat a weh we know. But unu haffi introduce unuself to other cuisine. Cuisine wah? Like scallion dumpling. Man, a feed and go talk about introduce to. Listen to mi, man. We put scallion inna dumpling, 'cause we put scallion inna fritters. Inna fritters. No, not a fritters, but a cook and dough. A nuh dough. A dough. Hey, yo. Hey. Yuh ever salt dog yet? Whoa, easy weh yuh seh. Di method weh him use now. Dat a nuh di type fi use, yuh know. No. No. Who mek up rules inna cooking? Eh? Who mek up rules? A Rasta man inna Saint Mary wi do something different. One inna Portland wi do something different. Alright. Ah, how yuh think beef patty invent? It was an accident. And nuff food a accident, yuh know. Nuff people nuh like beef patty. But nuff food a accident. But no, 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 no. Mi seh majority, yuh haffi deal wid majority. And 90% a food a accident. When caveman did inna cave, dem deh a no menu. How was it deh a recipe? Yo, yuh nuh busy wid minority inna food. Yuh nuh busy wid minority. If 5% nuh like yuh food and 95% if yuh eat di food, it good. If yuh cook yuh food and one somebody complain and seh, "Yo, mi have a belly ache," he might have an allergic reaction to dat type a food. But wah happen to di other five? Alright, eat it. Alright. Yuh see when mi cook di cornmeal dumpling wid di scallion. Di cornmeal porridge dumpling. Right. Cornmeal porridge dumpling and slip. And same thing. Inna one. Three inna one, di hog feed. Mi? No, sir. Hog feed mi. Dem things deh mek yuh strong, man. Yuh woman love yuh after yuh drink dat. No, listen to mi, man. Mi nah, no, no disrespect. No disrespect. No disrespect. Then when yuh drink cornmeal porridge, nuh dumpling yuh a drink? Oi. No, porridge is different from dumpling. What yuh mean porridge different from dumpling? Yuh know seh mi always a differences though. Go on, go on. Mi always difference. And yuh see come wid di cooking now. A hog feed yuh a cook bad, man. Mi seh a hog feed. Mi a chef, yuh a come like a pudding, yuh a put on mi thing. Yuh haffi study yuh thing. Alright, alright, alright. So why is it a world chef just to mek dish recently and haffi copy it. Which World Chef? Mi mek yuh talk to her. Yo, World Chef International. Cook fi di Prime Minister. And see mi a cook my thing and a copy it. Which Prime Minister yuh cook for? Mi a tell Jamaica Prime Minister. What yuh mean? I tell she want take your menu and make it different. I want know that chef and give him a slap in the face. Yuh see when him see mi pot? World Chef look pon my style and seh, "Yo, my youth, mi never know yuh coulda break di rules like that. But di pot look nice and fat." But what fat deh pon it? Unu just keep cramping mi style. Alright, mi a go cook fi unu. Mi a go cook fi unu. Food haffi look presentable. Yuh see, yuh explain that to mi look while. It's a graphic image yuh put on mi mind still, mi nuh really see it, yuh know. But mi seh man have a good imagination, 'cause mi watch whole heap a TV. So when yuh put all a dem, I mean, a chef and yuh put all a dem, mi a look, putty, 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 like mi boil hog fi him, give a hog, nothing mi never. Mi nuh like unu rules, yuh know. What yuh mean seh nuh rules? A whole heap a rules inna food. Yuh can't break rules, bad man. Like, yuh can't cook certain things and put certain things there. Yuh can't Then some people know inna Saint Ann's want have a soup name everything. Dem put gungo peas inna porridge. Alright. Alright. Mi know what yuh talk about, yuh know. Ah. Yuh never put gungo peas inna porridge yet? No, no, no. I eat that round di place. And no soup, yuh know. A porridge. If yuh look pon it, yuh know, if every ingredients is going into that boil. Mi see dem a run it from deh pon di YouTube and see with di crayfish, with di lobster, with di shrimp, di skunk. Dem put all a di seafood and something with di corn, sweet potato, Irish potato, yam, breadfruit, and everything, and dem do one pot. Dem seh a di sweet pot. But dem still can't put everything in it. How yuh dat throw all vanilla in it now? How vanilla reach in it? Have you ever heard I said vanilla? No, mi just a show yuh. Mi a seh how vanilla reach in it, but yuh seh come like seh yuh want throw everything in it. No, sir. No, I can't. Mi nuh break that deh kind a rules deh. No, mi a straight man. A type a rules yuh a type fi break now. Yuh a throw vanilla inna soup. Yuh a go throw vinegar inna soup. A rules yuh see yuh a break inna corner, yuh see yuh a cut it up. No, sir. No, Roger, mi never seh that. My thing official, Roger. No mek dem lie for mi. Mi seh mi see man a cook pon YouTube deh so, man. Mi seh, man, mi seh, mi cry shame, man. Mi seh, Lord God, a weh deh so a cook seh, and him family, him a cook fi it, yuh know. A fi di TV mi a cook for. Mi want di people, mi want di people dem mad. I hear TV interview your family, I say, "Oh, this guy," everybody else a seh, "Randy, this thing is robbery, you know." And this shrimp and that taste in it, not at all, you know. Mi did tired, mi did tired. Mi forget seh di thing nuh cook so long. Man, yeah, a long time mi never have shrimp. Mi cook sweet dog sauce. But mi know seh yuh good, sir. Mi know seh yuh good. So who teach yuh fi cook Chinese food? A that woman I call fi yuh seh I want get yuh number. Yuh want talk to him? Yuh want talk to him? Yeah. A big chef. Yuh a big chef, my lad. Yuh see, mi challenge yuh. Yuh a go challenge mi? Mi challenge yuh, yuh a big chef. Mi a use di same type of ingredient, and we a go have three different tester. And we a go blindfold, dem nah go know who, which, so yuh nah go have no favorite. Dem a go taste it blindfold, dem nah go know seh a fi yuh. Dem nah go know if a fi mi. Yuh know what? When yuh share di dish, mek Randy carry fi yuh and yuh carry fi Randy. Alright. No, sir, mi nah carry fi him, mi nah carry fi him. Yeah, man. We just a carry two of dem one time. Yeah, I hope so. Yeah, man. Yeah, protect yourself from the thing. Yeah, man. Get a breadfruit, get some corn. We're gonna dry those corn and plant them. But up here, we got a chocho, which we're gonna plant. So I gotta take care of this. I gotta plant this chocho and set up some place for it to run. I'm probably gonna plant it near the bamboo tree dem. We got some passion fruit, we got some pepper. We got two different flavor of pumpkins. This one's from the Dragon. This is from the country there. We got a lot of lime and thing. Got some lime and thing. And these are not fully ripe. Got a little tangerine. So this is so cool. Get some food from the country and thing. So now if you link up with the farmers and thing, Jamaica Good Life. Lot of ants deh pon it, 'cause mi left it pon the counter. But this is the life, Jamaica Good Life. Yes, people, this is a jackfruit. Got this yesterday, so I'm gonna cut off a piece for the neighbor. In Jamaica, in Mandeville, we share with our neighbors. So mi a go just cut this for my neighbor. Love. Cut off all the piece deh for my neighbor. Good life. Again, guava. Nice, beautiful guava. My favorite food.